Virgilio, Eneide, libro primo, versi 1, 33, il prologo dell'Eneide, lettura metrica. Virgilio, Eneide, libro primo, versi 1, 34, il prologo dell'Eneide, lettura metrica. Musa mii causass me morà cuo nomine leso, quid vedolens regina deum tot volvere casus, in signem pietate virum tot adire labores impulerit, tantene animis celestibus hire. Urps antiqua fuit, tiriite nuere coloni, carta ughita liam contra Tiberina quelonge, ostia dives opum studnis qua sperrima belli, quam iu nofer tur terriss magisomnibus unam, post abita coluisse samò icilius arma, ic currus fuit hoc regnium de agentibus esse, sicua fata sinant iamtum tenditque fovetque. Progeniem sedenim Troiano sanguine duci, audierat tiriass olim que vertere tarces, inc popolum late reggem belloque superbum, ventur ex cidioli biesic volvere parcas. IDMETUENS VETERISQUE MEMOR SATURNIA BELLI, PRIMA CODAD TROIAM PROCARIS GESSERATARGIS, NECTET SIAM CAUSIRARUM SEVICUE DOLORES, EX CIDERANT ANIMO MANET ALTAMENTE REPOSTUM, IUDICI UM PARIDIS SPRETEQUI IGNURIA FORME, ET GENUSIMBIS ET RAPTIGANIMEDI SONORES. IDMETUENS VETERIS IS ACCENSA SUPERIAC TATOS EGUURE TOTO, TRÒAS RE LIQUIAS DANAAT QUIM MITTIS ACILLI, ARCEBAT LONGELAT SIÒ MULTOSQUE PER ANNOS, ERRA BANT ACTI FATIS MARIOMNIA CIRCUM, TANTE MOLIS ERAT ROMANAM CONDER GENTEM. Grazie a tutti